Ndareíri sapy'ánte ñanemandu'a jave kuñakuéra, kuña taha'e ha'éva rehe, ja'éva jepi kuña pyapy, kuña mbarete, kuña guarani, kuña paraguái. Pe ñorairõ oiko va'ekue Piribebuy-pe, 12 de agosto de 1869, era peteĩ mba'e ndaijojaháiva ko yvy ape ári. 1600 ñane retãgua, kuimba'e, kuña, mitã, mitãrusu kakuaáva, hi'aremivéva, oikókuri upéramo Piribebuy-pe. Ha omoakã chupekuéra peteĩ karai katupyry hérava Pedro Pablo Caballero. Che ha'évo héra oĩ sapy'ánte he'íva che el prócer, ndaha'éi péva. Kóva Pedro Pablo Caballero, jefe de plaza de Piribebuy, ha'e pe Piribebuy ruvicha. Ha ojere hesekuéra 20.000 brasileños, sapy'aitéramo g̃uarã haimete ojejukapáma pe paraguayokuéra ñapépe. Pe pyhareve asajemívo peteĩ ñane retã ruvicha peteĩ hérava herajoapýva Solalinde, Capitán Solalinde, ohecha henondépe kavaju ári brasileñokuéra ruvicha. Pe Piribebuy-pe Triple Alianza rérape brasileño-ntema oho hikuái. Ág̃a Triple Alianza-gua, Triple Alianza gueteri upéramo. Avave nde'íri, che ajehekýima, che asẽma, che ndaikevéima upépe. Argentina, Brasil ha Uruguay ohókuri ha pépe herakuérape omoakã brasileño aty João Mena Barreto, general, ha ohechávo chupe Capitán Solalinde ohenói peteĩ ñane retãygua pe péagui ndaipóri peteĩ ikatupyryvéva mboka jepurúpe ha ohenói chupe ha ou. Ha péape oúva niko peteĩ mitã'i, oĩ he'íva 14, oĩ he'íva 15, 16 años oreko va'ekue. Péape mitã'i noñe'ẽi va'ekue inglés-pe, noñe'ẽi francés-pe, noñe'ẽi alemán-pe, péape mitã'i oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Solalinde oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Umi kuña Piribebuygua oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Pedro Pablo Caballero oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Ha ohenóivo he'i chupe pe mitã'i héra Gervasio León. Ha avave naimandu'ái hese, ndaipóri imandu'a Gervasio León-re. Ha ohenóivo chupe he'i, Ehecha pe kavaju arigua. Ahecha, he'i chupe. Ejuka, ejapi ha ejuka ñandéve. Ha pe mitã'i oha'ã ha ojapi pe hyeguýpe, João Mena Barreto-pe ha omano. Ha João Mena Barreto upépe ojejukáva nimbora'e el Conde Deur, Triple Alianza ruvicha mborayhujára. Ha pépe Conde Deur osẽ he'i, Pembogue chéve, Piribebuy. Ha ojukapaite oĩmíape, oĩ va'ekue peteĩ tasyo, peteĩ hospital, 600 ñande rapicha pépe oĩva, umi apytépe brasileño. Ojejukapaite, ojehapy hikuái. Che péa rehe chemandu'ávo ápe peikóva Trinidad-pe, che amomba'eguasu jepi ykua Bolaños. 400 ñande rapichápe omano. Piribebuy-pe, 600-pe ojehapy. Ha péa ojehupávo ndaiporivéima kuimba'ekuéra. Ha pépe umi kuña oĩ he'íva sa kuña, cien mujeres, ndaje orekomía rehe osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Ápe oĩva pende apytépe oipurúva guarini ñe'ẽ, guarini militar, pépe oje'e jepi a pecho gentil ndererekóiramo mba'evete ndejehe. Ha péicha osẽ umi kuña, mba'e oreko hikuái ipópe, garrote, yvyra pehẽngue, botella jekakue, liméta jekakue, ytaku ha ita. Ha umícha ha'ekuéra osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Umía ohasapa hi'arikuéra, ojuka, ha pe jejuka oiko va'ekue pe ñorairõ guasúpe, heta jey nañamombe'úi, ha pe ojehu va'ekue Piribebuy-pe, pe avave ndoikuaái. Umi kuimba'e umi kuña pépe ojejuka va'ekue oñeñakã'o va'ekue. Ndaha'éi ku ojukánteva. Ohechakuaa hag̃ua ojuka porã hague ojei oñakã'o hikuái pe kyse pukúpe, espádape oipuru. oñakã'o chupekuéra. Fueron degollados. Ha oje'e umi sa kuña, umi cien kuñágui, 35 a 40 por ciento opyta hekove rehe, ndojukái hikuái. Ha umi brasileño orairõ umi kuñáme. Orairõ umi kuñáme. Ha ndaha'éi peteĩ jey, cientos de veces las mujeres de Piribebuy fueron sometidas sexualmente por los brasileños. Ha umi kuña pépe oñorairõ va'ekue ohasa va'ekue pe mba'e ijetu'uetévare, ojapo kuri peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãi va'ekue yvy ape ári. Ha che ndaipota peñemoĩ umi kuña sapatúpe, jahechápa mba'e pejapo. Napeñemoĩramo isapatúpe ndapeikuaamo'ãi mba'épa ñañandu pe ñande sapatu ñandejopy vai javéramo. Umi umi kuña ndaje ohasa umi ára ha ohechakuaa hyeguasuha hikuái. Ha umi kuña ndoipotáigui iñemoñarerã, brasileño ñemoñare, ojuka hikuái hetepýpe imembykuérape. Péa ha'e pe kuña Paraguái. Pégui jaju umi apytépe Escolástica ohasa va'ekue. Che ha'éva jepi opa rupiete ko Paraguái opu'ã jeývo pe rire, pe ñepu'ã ndoikomo'ãi kuri kuña'ỹ rehe. Oiméramo ñande jahechakuaa va'erã umi ikatupyrýva pe ñorairõ rire, opávo pe ñorairõ mba'éichapa omopu'ã jey ñane retã, tekotevẽ ñañakãity kuña Paraguáipe. 10 por ciento hemby Paraguái. 10 por ciento-pe haimete 85 por ciento kuña, kuimba'e hembymíva ha kuña ojapo jey peteĩ mba'e ndaijojaháiva. Oñepyrũ oñemoña, imemby, imemby, imemby. Sa'ive imembýva diez pa mitã, hetave veinte, veinticinco hijos. Peteĩ kuña añónte ojapo upéva. Heta oĩ ndoikuaáiva. Heta oĩ ndoikuaáiva ko'ã mba'e. Ha ahecharamógui ko'ápe ahecha kuña hetaveha pende apytépe, che mandu'asemi kuri peẽme ko mba'e guasuete rehe. Che ha'évo kuña Paraguái añakãity kuña renondépe.